punya cerita. Kamu tahu nggak apa namanya dudukan kameranya ini? Pakai ini loh bro. Ini saya rekam cuma pakai HP. Nah, ini ketemu lagi bersama Vespa Custom, CP Custom. Kali ini mau bikin waktu perakitan Vespa 2 tak matic corsa ini mau tak rakit. Kasihan udah lama di sini nggak jadi-jadi karena spare parts yang susah dan juga antrian. Nggak terlalu banyak tapi ya ngantri, tertunda-tunda sama motor yang diservis. Ya biar nggak banyak bacot, langsung saja. Ini bloknya udah tak bikinin packing. Bloknya sudah tak bikinkan packing dari kertas TBA. Ini nggak perlu dilem, soalnya nggak mungkin bocor juga kecuali dia sobek. Ini lubang-lubangnya, lubang transfernya. Kelihatan nggak ya? Tak flash dulu. Ini lubang transfernya. Ini lubang transfernya juga. Lubang gelas. Tuh, masih original, belum boringan. Dan ini juga nggak bisa di filter. Ini lubang nya, knalpot nih. Dari depan nih. Ini lubang EQS. Yuk kita pasang. Tutupnya dibalik ya. Ini bagian knalpot ya. Ini untuk kop Vespa corsa ini. Unik ya bentuknya ya. Bautnya 4, padahal lubang tusuknya bautnya blok itu 3, tapi ada tambahan di bloknya itu ada berapa? Apa kok? Cuci. Ini nggak pakai packing, langsung dilem saja. Untuk lem saya menggunakan itu spul. Spulnya ini pengapian, ini dua ini booster. Terus ada setrum pengapian masuk ke sini juga ada. Entah ini untuk apa. Soalnya saya belum pernah bongkar kabel bodinya si corsa ini, belum pernah. Terus
terus terang saja. Terus kabel yang keluar ke sini tuh ada kabel ini yang hijau tadi ya toh, yang hijau pengapian. Terus ini kuning, hitam masa, merah ini kayaknya pengapi apa listrikan. Ada lagi apa ini? Kuning ini. Ya kuning. Ya kayak gitulah. Ini ada garis, kelihatan nggak ya? Ada garis. Nah ini ada garis di sini. Ini topnya ya. Bisa dimajukan, bisa dimundurkan, itu sesuai selera Anda. Rancangannya kayak gini. Setelah ini pasang ini bro, ini untuk gas ini ya, tempatnya di bawah. Ini kemarin gampang copot, ini gimana? Boleh sih.
me do my two-step. Karburatornya kayak karburator kompresor ini. Awalnya dari depan. Ini yang oli taruh di mantepin kancing. Banyak persamaan dengan BTS. Jadi kalau mau nyari spare partnya itu ya coba dengan BTS sama enggak gitu. Saya kebanyakan ikut dengan BTS, karet starter sama dengan BTS juga. Oke, setelah ini boleh dipasang magnet. Ini rumah rollernya ini nempel di magnet, dia ada baut, nanti ditutup baut. Bautnya 1, 2, 3, 4. Ini baut 8. Tak baut dulu ya, biar kalau nonjol itu kelihatan. Nama satunya di sini. Setelah itu pasang yang ini, cover.
rem kalau nggak salah. Kalau nggak persneleng ini. Duh, rontok. Kompresornya kenceng. Ini palangannya ganda ya ini. Udah copot. Tuas rem, ini rem, ini untuk netral sama ngoper jadi matic, klek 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 klek. Ini gas, kita lihat gasnya, itu lagi dari sini, ya kan, gas sekalian oli itu dari sini. Komponen di bawahnya ini cuma gas, setelah itu tuas rem. Nah itu untuk netral di matic semi ya ini wes.
langsung naik apa enggak ya? Capek banget bro. Ini jam berapa ini? Sudah jam 9 malam. Dari pagi sampai jam 9 malam. Rasa udah capek. Nanti untuk LML nya spare partnya masih dicarikan, sementara masih inden dulu, masih order. Kopi udah kotor. Ini suasana bengkel saya, bertempat di Bali, Jalan Taman Pancing Barat nomor 98, di map Rico Motor Custom ataupun Sojin. Channel saya ya ini Vespa Custom, CB Custom, nggak ada channel lain. Oke, terima kasih untuk videonya, cukup sekian dulu. Mohon maaf jika ada yang kurang baik dalam perkataan saya, dan jika ada pertanyaan tentang perakitannya tadi, cantumkan saja di kolom komentar. Terima kasih, salam dari Vespa Custom.
Deket apa piye?